Po Jordanije gmišajušися Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izveslo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gmišajušися Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izveslo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gmišajušися Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izveslo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gmišajušися Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izveslo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gmišajušися Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izveslo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gmišajušися Tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izveslo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gmišajušися
ja Tebe, Gospodi, Trojičesko i javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušися Tebe, Gospodi, Trojičesko i javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušися Tebe, Gospodi, Trojičesko i javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušися Tebe, Gospodi, Trojičesko i javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja, i dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajušися Tebe, Gospodi, Trojičesko i javisia poklonenijem. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše Tebe,